Cing camv oc mienh muoz aac. Naaiv ih hnoi yie gan jienv biauv mienh nor, cuotv naaiv ndiev mbouc, naaiv ndiev zorng naaiv daaih, laih naaiv ndau daaih zuangx guaa oc mienh muoz. Yie mbuo laih daaih zuangx wuov guaa zamc bun mienh muoz camv dorh nzoih bieqc jienv mangc gaax. Naaiv biauv mienh ninh laih ndau ninh se zoux duqv benx nyei fai mv benx oc, zuangx duqv benx guaa nyei fai mv benx oc, cing oc. Ndau ndiev maengx buov mienh muoz camv duqv buatc naaiv, deix naaiv se laih nzengc aqv, zuqc hiuv jienv katv. Naaiv yie mbuo an jienv ngongh nqaeqv nor, an jienv nie hnangv nor oc. Duqv baeqc bung mienh ganh haih zoux fai zoux haaix nor yaac mv hiuv. Naaiv yie mbuo la'guaih zoux hnangv nor. Zorqv biaa cietv jienv nor, ih hnoi mbuo hiuv duqv ninh kuotv nor, mbuo gueic naaiv deix nqaeqv mbuo zuangx guaax yangh. O mienh muoz, naaiv nyei hnoi yie mbuo laih ndau wuov daaih, zorqv nqaeqv zorqv buonc omv jienv nor naaiv, naaiv ih hnoi duqv guaax yaang daaih hnangv nor oc. Guaax yaang faix nyei, zoux duqv guaax yaang daaih hnangv nor naaiv, ih hnoi daaih zuangx hnangv nor oc. Naaiv nyei hnoi omv jienv nqaeqv zuqc duqv heix loh. Nqaeqv zueic gorx naaiv. Naaiv guaax domh yaang faix oc. Naaiv nyei hnoi haic yie mbuo, ninh mbuo laih ndau daaih wuov. Naaiv ih hnoi zorqv duqv guaax yaang daaih zuangx jienv nor faix fitv cingx nor naaiv. Mienh muoz maaih ga'nzorng gaengh haaix zanc se duqv nyanc naaic. Zuangx jienv loh, zuangx jienv mbaih mbaih tong huaav nor. Naaiv nyei hnoi haic cuotv omv jienv buonc nor duqv heix aqv. Duqv heix naaiv ih hnoi zorqv guaax yaang daaih zuangx jienv faix fitv cingx naaiv maaih i buonc hnangv. Naaiv ga'liangc hnangv ninh ziangh duqv nongc oc, ninh mv daaih nor se taux naaiv feix hmz hlaax ga'liangc duqv nyanc nyei. Zuangx jienv daaih nyei se mv siaaux loh mienh muoz. Naaiv yie zuqc naaiv zorng nqaai waac maiv wuom ni.